Бусурбаби цоцалъ мугъ сверун, барщун чӀей, гьеб жо чӀахӀи-чӀахӀиял мунагьазда гъорлъан рехсарал мунагьаздасан цо мунагь буго. Гьелда тӀад рекъезе гӀалимзаби бегьуларо. Цинги хасго имамзабиги бегьуларо. Аварагасул имам АхӀмадица бицараб хӀадис буго дагьабги кьварараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من هجر أخاه سنة فهو كسفك دمه». ЛъагӀилалъ бусурманчиясдасан мугъ сверун барщун чӀананила чи ватан, гьев бусурманчиясул би гӀодоб тӀеялда бащадаб бугила. Гьев чи чӀваялда бащадаб бугила гьеб. ГьедигӀанги кӀудияб жо буго гьеб. Гьеб жоялъул цинги пикруги гьабичӀунани, цинги гьаб жоялда данде ле щивасул жинди-жиндир пикру букӀа, амма цинги я ГӀалил, я ГӀумарил, я лъилниги ихтияр щиб, «المسلم أخو المسلم» илан абуна аварагас. ЛъугӀана иш. Бусурманчи бусурманчиясул вац вугила. Гъолда хадуб рекӀинабураб жо гьечӀогури. Пуланав бусурманчийил, лъилалиго бусурманчийил. Лъица рекӀинабуги, аварагас, Аллагьас рекӀинабун гьечӀо, аварагас рекӀинабун гьечӀо. «إنما المؤمنون إخوة». Иман лъуралщинал чагӀи рацал ругилан абун буго Къуръаналда. Аварагасги абун буго: «المسلم أخو المسلم». Лъабго рагӀи буго гьеб жо. Бусурманчи бусурманчиясул вац вугила. Цинги гьеб рацлъи буго, цинги гьечӀеб бакӀалда дин биххулаха. Цинги диналъул хӀуби буго гьеб рацлъи. Эл цинги кантӀизе ратила, цинги кверал росулареб бакӀалдаги вала росила квералги, гьаб бакӀалдаги чӀа, цадахъ квералги росун дого лъикӀаб гӀадат букӀана умумузул. Тавбу гьабулеб гӀадатги букӀана щибаб рузман къоялъ. Цинги цоцазаса цоял тӀаса лъугьинарулеб гӀадатги букӀана. ХӀатта рос-лъадиялъцин. Къоялда жаниб рос-лъадиялда гьоркьоб камуларо ракӀ бакъвазабулеб жо. Регилалде цо къо лъугӀараб мехалъ, вала дихъа абун ккаралдаса мунги тӀаса лъугьа, дидасаги тӀаса лъугьайилан, рос-лъадиялъ щибаб къоялъ цоцазда тӀаса лъугьин тӀалаб гьабизе рекъараб жо буго гьеб. Цогидазулни цинги бицинчӀониги. Аллагьас гьанже гьеб бищун ургъи къваригӀараб жо буго нилъеха, гъол цо чагӀи, Аллагьас Къуръаналда абун буго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، «ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا». Цо къавм мекъса ккунил абун, гьелъила нужго къосиналде тӀамугейила. Нужго цинги гӀадлуялдасан зулмуялдехун нуж ине гурила. Гъозда релълъун гъодин чӀарал чагӀазда нилъго релълъунел ругищ гьечӀищали хал гьабун чӀа, цинги лъикӀ къварилъиялъе, гӀатӀилъиялъе тӀадаб жо нилъеца гьабила, цо къоялъ рачӀинчӀого рес гьечӀо, шаргӀалъул нухдасан гьадин цо рахъалдасан, бездорожьеялдасан ине бугеб жо цо къоялъ тӀаруссине ккезе руха. Мекъса арав чи тӀавуссинчӀого рес букӀунаро, яги дова гьалаклъула дов чи, яги тӀаруссун шаргӀалъул нухде рачӀине кколаха. РачӀинчӀунани цинги гъол араб нухдасан нилъ ине бегьилароха, нилъ гъозда релълъун рукӀине бегьиларо, Аллагьас сабру кьеги.